Dammaw Zomi, US gam Zomite khuapi Tulsa pan a kikhahkhia ZNTV Kalsim thuthak tangkona live program pan muak ing. Kei ka min Cingcing hi. Tuni zingkha May 13, 2022, Laithai Friday nitak kong tangko ding kal khat sung thupiang thulu 22 kihel ding hi. ZIUSA Scholarship teelkhiatna kiman siang ta. Thupuak Pu Tual Khan Suan, Board Chairman, ZIUSA. Tukum 2021 pan 2022 nasep kum a ding Zomi Innkuan USA Scholarship teelkhiatna kiman siang ta hi. Tukum a ZIUSA Scholarship pen US gam Maryland gamke a teng Lia Niang Sian Lun le US gam Georgia gamke a teng Lia Nuam Deih Sante in hong ngah uh hi. Hih ZIUSA Scholarship Program pen kum 2021 pan 2022 kipawlna nasep kum a kipan ahi hi. A ngimna ahih leh Zomite in pilna le siamna lamah kilapsangna ding, pilna le siamna zonna ah neih le lam, sum le pai kicin loh manin siamsinna a dinkhawl mi a om loh nading cih ngimna ahi hi. Hih ZIUSA Scholarship Program siauhna tawh kisai pen 2021 kum November pan a kihong hi a, March 15, 2022 in kikhak hi. A siau nuam mite in a siauh theih nading hun a kicing mahmah ding deihna in hun saupi tak a kihong ahi hi. ZIUSA Scholarship thu vanna ah ZIUSA panmun lente bek hi loin kipawlna pualam a pilna le siamna sangpi nei-in na a sem mite in a hong siau mite sung pan teelkhiatna a nei ahi hi. Scholarship a ngah zo lia nihte pen hong tung ding July ni 1 pan ni 3, 2022 Zomi Khawmpi USA sungah a sum tangin piakkhiatna kinei ding hi. Amazon Company ah Zo lia khat in Area Manager ngah. Zogam Tonzang khuami US gam Indiana State, Indianapolis khuapi a teng Pa En Hau Thang le Nu Ning Khan Lunte tanu Lia Do Khawl Vung, Vung Sen in Indianapolis khuapi a om Amazon IND8 ah Area Manager hong ngah cih thu i zak manin ZNTV min tawh lungdampihna lianpi puak hi. Hih a panmun thak Area Manager za tawh a beisa April 18, 2022 ni a kipan nasep kipan ta hi. Hih ci bangin Zo lia khat in namdang a vom a kangte tawh liangko kikim a zakhanna panmun thak hong ngahna hangin Zomi bup in i angtanpih mahmah hi. A neih lai mabante ah i biak Pasian in thupha hong pia in lawhcinna hong musak toto lai ta hen. Nang a ding om den ning cih album release na kinei ta ding. US gam Missouri State Saint Louis khuapi a teng Tang Cin Lam Mung, Khi Mung in a bawlkhiat Zo la hoih mahmah Nang a ding om den ning cih album pen hong tung ding May kha 21 ni ciangin US, Canada, Malaysia, Singapore, India, Australia le Myanmar gamte ah kingah ta ding hi. Online ah zong pre-order kingah ta hi. Online ah July 11, 2022 ni ciangin kikoih ta ding hi. Hih khui ka bawlna vai pen hih album pan ka ngah sumte tawh i gam lamah nuntak khuasak a haksa zaw deuhte huh nuam ka hih manin a bawl hi ing. Hih khui tha hong pia khempeuh pen kei tha hong pia na hih banah Pasian nasepna khat ah dollar pek nga tawh na a sem ama pang hi pah uh teh ci hong gen nuam ing ci-in hih album hong bawl Tang Khi Mung in ZNTV ah thu hong puak hi. Thangzang Innkuan USA in huhna pia. Sagaing gam Khen Kalaymyo ah a beisa April 27 ni-in Thangzang Innkuan USA in Kalaymyo khuapi sunga om Thangzang Innkuan ciat ah a thumveina antang le sathau huhna pia uh hi. Kalaymyo a teng Thangzang inn 192te kiangah inn khat antang ip khat le sathau tawi khat ta huhna pia uh hi. Thangzang Innkuan USA in a beisa 2021 kum February 20 ni-in Thangzang khua inn 80 le Tedim khuapi sunga teng Thangzang Innkuante tung February 27 ni-in a nih veina inn khat ciang antang ip khat le sathau tawi khat huhna pia uh hi. Thangzang Innkuan USA in a beisa 2020 kum May 13 ni-in Thangzang khua le Tedim khuapi ah a khat veina antang huhna hawmkhia ngei khin uh hi. Online art auction, Pachika Lilan ရောင်းချပွဲ kibawl ding. Better Burma NGO te saina Still We Rise cih thu thulu zangin online art auction khat hong tung ding May 22, 2022 ni ciangin thupi takin kinei ding hi. Hih lim kisuai art te pen Kawlgam kumpi nasem Zalian CDM a lut pawlkhat ten a simtham a a hong suaih uh ahi hi. Hih limte zuakna pan sum ngah khempeuh tawh Kawlgam sung mun tuamtuam a om galkihta a galtai cimawh dongtuakte huhna in kizang ding ci uh hi. Siampi thupha dawhna kinei. Thupuak Tungzang Youth Association, TYA. Tungzang khangno kipawlna TYA te vaihawmna tawh leitung bup mun tuamtuam ah om Tungzang tualsuak Pasian nasemte tungah thupha dawhna thupi takin nei uh hi. Hih thupha dawhna pawipi pen leitung mun tuamtuam gam tuamtuam ah nei kawikawi uh a, Kawlgam a dingin Tungzang khua bulphuh in April 14 pan 16, 2022 sung nei uh hi. Tua lai-ah Pasian nasem 51 kihel thei uh a, Pasian nasemte tungah manbawm khat, zodial khat, Lai Siangtho bu khat, puan ak khat le love gift thupi takin pia uh hi. Hih a phual ah a kihel zo lo Pasian nasemte zong a omna khua ciat uh a, letsongte va puak ngiat uh hi. Australia gam pan Adelaide khuapi ah Pasian nasem nga, Brisbane khuapi ah Pasian nasem khat le Wollongong khuapi ah Pasian nasem khatte tungah thupha dawhna nei thei uh a, Pasian nasemte tungah manbawm khat, zodial khat le love gift thupi takin pia uh hi. Malaysia gam panin Kuala Lumpur khuapi sungah Pasian nasem kuate tungah thupha dawhna April 17, 2022 in Harvest Church ah nei uh a, manbawm khat, zodial khat le love gift thupi takin pia uh hi. USA gam Tulsa khuapi pan Pasian nasem li, Oklahoma City pan Pasian nasem nih, Canada gam pan Pasian nasem khat le Norway gam pan Pasian nasem khatte tungah thupha dawhna pen Tulsa khuapi Bethel Worship Center pawlpi ah April 23, 2022 ni-in nei uh a, manbawm khat, zodial khat le love gift te thupi takin pia uh hi. US gam Atlanta khuapi pan Pasian nasem lite tungah thupha dawhna Full Gospel Assembly Atlanta pawlpi ah April 30, 2022 ni-in nei uh in, Nashville khuapi panin Pasian nasem nihte tungah thupha dawhna Nashville Emmanuel Assembly pawlpi ah May kha ni 1, 2022 ni-in nei uh hi. Dallas khuapi pan Pasian nasem khat tungah thupha dawhna Full Gospel Assembly Dallas pawlpi ah May ni 7, 2022 ni-in nei uh a, Florida State pan Pasian nasem khat tungah thupha dawhna nei uh hi. Hih Pasian nasemte tungah thupha dawhna in manbawm khat, zodial khat le love gift thupi takin pia uh hi. Hih thupha dawhna ah hong nusiasa Pasian nasem giatte zahtak piakna pahtawina le a dam lai Pasian nasemte tungah thupha dawhna bulphuh in nei uh hi. Hih thupha dawhna ah Mate a lian 10, a neu 41 le 42 bulphuh uh a, Pasian nasemte zong lungdam mahmah uh ahih manin khangnote mailam thupha hi ngiat ding hi-in ki-um hi. Hih ci banga nasep hoihna hong pankhia in limpha hong lak TYA makaite ZNTV min tawh zahtakna lianpi i pia hi. Siampi thupha piakna tangthum sung. Hih siampi thupha piakna Lai Siangtho bu 66 sungah a om hi a, piakna hih lai munah Lai Siangtho tangthum hi dinga, tangkhat a man simsim inah mipi inah amen pia ding hi hang. Topa in note thupha hong pia in hong kem ta hen. Topa in note tungah a maitang hong tangsakin note hong ompih ta hen. Topa in note thupha hong pia in hong kem ta hen. Topa in note thupha hong pia in hong kem ta hen. Topa in note tungah ama maipha hong tangsak ta hen. Topa in note tungah ama maipha hong pia henla, note nopsakna hong pia ta hen. Topa in note thupha hong pia in hong kem ta hen. Topa in note tungah ama maitang hong tangsak henla, note hong hehpih ta hen. Topa in note tungah ama maipha hong pia henla, note nopsakna hong pia ta hen. Khut beng khawm ziahziah ni. Amen. Zogam thuthang. Tedim ah khat si, nih liam. Zogam Tedim khuapi Sakollam veng Pa Lun Khupte innkhang ah May kha ni 5 ni nitak nai 9 le minit 22 hun pawlin Suangkua veng pan sigal a ciah Tongsial khuami Sakollam a teng khat galkap khawngsil le palikte in kaplum uh a, a kim a teng tualsung mi nih in mawhna nei lopi in liam lawh uh hi. Galkap khawngsil le palikte in Lun Khupte innkhang ah cycle mei tangsak ngam loin a paisuk Sakollam veng a teng Tongsial khuami Pa Kap Suan Kham kum 25 gual ta nih nei a muh ciangin khawl in ci-in thu pia a, taisuak ahih manin kaplum uh hi. Galkap khawngsil le palikte in a kim nai tengah thau mawk lot gawp uh a, singinn kawmte thautangin pailet ahih manin mawhna nei lo innsung lupna tunga lum naupang kum 12 gual khat thautangin a phei kha hi. A dang singinn khat zong thautangin pailet a, innsunga om pasal khat a khek kha hi. A zanzanin Tedim palikte in Pa Kap Suan Kham luanghawm tawmin Tedim zato sibuk ah koih uh hi. A liamte gel zong Tedim zato ah a zing ciang kipuak hi. Galkap Council in sum deih ahih manin Pa Kap Suan Kham luanghawm sum tawh tat dingin gen a, a luanghawm pia pak lo uh hi. May kha ni 5 ni zana zato kipuak Pa Kap Suan Kham luanghawm pen May ni 7 ni zingsang lamin galkap le palikte in tek kik pan uh cih thu kiza hi. Tedim ah martial law thukhun kikhel. Zogam Tedim khuapi ah May 11 ni a kipan nitak vak loh ding hun martial law thukhun thak galkap council in behlapin khel kik hi. Nitak vak loh ding martial law thukhun thak ahih leh nitak nai 5 pan zingsang nai 6 kikal vak loh ding thu pia uh hi. Nitak nai 5 khit a vak naupang ulian hong kimat khak leh mi khat kyat teng 2 ta liausak ding ci uh hi. Hih vai Tedim khuapi ah internet kingah zo lo ahih manin khuasungah mikim theih ding loudspeaker tawh awngin theihsak ding kilawm hi. Hih bang thukhun om le sumbuk sai vanzuakte in nitak nai 4 bangin sai a khak pah uh kul ding hi ci-in tualsung mite in gen hi. Tedim khuapi ah a beisa hun sung nitak nai 8 pan zingsang nai 6 kikal vak khiat loh ding martial law kithoh a, khuasungah kitangko lo ahih manin kinung theih sansan pana a sihlawh le a liamlawh tampi om hi ci-in tualsung mite in gen hi. Lai Siangtho sang thak kihong. Lai Siangtho Pasian thusin nuamte adingin Champhai ah kihong thak hi. A sang min pen Champhai Bible College, CBC hi-in, hih sangah BTh degree kipia dingah kum 3 kisinsak ding hi. Hih sang i tupna pen a cingtak Pasian nasem le a muibun mission nasem sek cih ahi hi. Hih sangah a sem ding sia teachers te pen qualify vive hi ding. ATA nuai-a master zo ciang bekin sem thei ding hi. Tutna seat pen 30 bek om dinga, sang sum admission fee rupees 3000 le khasim monthly fee rupees 2000 hi ding hi. Khensatna nei a lunglut peuhmah in Reverend Tuang Za Pau, phone 8730058114 le 8413002518, email tuangzapau@gmail.com le cbcmizoram@gmail.com cihte panin baihlam takin kihopih lai kikhak thei ding hi. Manipur ah dawl le vankham pawlkhat kiman. India gam Manipur State Kawlgam gamgi ah Assam galkapte phalna om loin a kipuasim dawl le vankham pawlkhat May kha ni 8 ni-in Assam galkapte in man uh hi. Tamu gamgi tawh a kizom Manipur State Tengnoupal District ah rupee 2.6 billion man dawl mawtaw nih dim man uh hi. Tua bek tham loin Tonzang gamgi tawh a kimat Churachandpur District ah vankham zatang rupee 1.4 billion man a pua mi khat zong Assam galkapte in man uh hi. Kawlgam ah galkap council in ukna a buluh khit zawh khuahun siat sunga metdokin dawl le vankham pua tam semsem a khasim phial in Assam galkapte in man den uh hi. Google Translate ah Mizo lai kingah ta ding. Leitunga mihau le company minthang mahmah khat le mikim phial in theihnop bangbang i dotna phualpi Google company ah CEO a sem laitak Pu Sundar Pichai in a beisa May kha 11, 2022 annual Google Conference ah Google Translate tawh kisai kampau tampi a kibehlapna pulak hi. Tulaitakin Google in leitung gam tuamtuamte lai-in nam 133te kitranslate letkhia khinta hi. Tutung Google Conference panin pau lai a thak nam 24 a behlapna zong pulak hi. Tutunga a behlap nam 24te sungah Google CEO Pu Sundar Pichai in ama pianna India gam sung nisuahna lam state-te ahi Seven Sister zong a kici North East State sung panin Google Translate a ngah thak pau laite ahih leh Mizoram, Assam le Manipur cih teng i kampau le laite Google Translate kingah ta ahi hi. Zosuante sung pan Mizote a madawk pen ahihna uh tawh kizui in hici banga khantohna lenpi ong ngah uh i lungdampih mahmah hi. Hici banga lawhcinna a ngah theih nadingun a mapang Mizoram sunga om lailam a mapang makaite le zumlam a phu makaite le Google CEO pupi Pu Sundar Pichai tungah zong lungdamna lianpi i ko hi. Hakha le Falam lampi ah kikapna khauhpai. Chin State Falam gamhuam Hakha le Falam lampi kikala om Talanza khua gei-ah galkap council-te mawtaw a pai laitak mipi lam galkapte in ambush uh a, a lang nih tuakin tampi si uh hi. Hih kidona ah CNA bawk nih khat a kihel guk le CDF Thantlangte thum tawh a kigawm mi kua si uh hi. May kha ni 2 ni-in sik mawtaw nih a kihel galkap mawtaw 27te May kha ni 4 ni-in mipi lam galkapte in ambush in do uh a, galkap council-te 18 si uh hi. Hih ambush in dona a thuak galkap council-te in May kha ni 4 ni-in Ramthlo khuate ah inn 10 le May kha ni 5 ni-in Talanza khuata ah inn 17 haltum uh hi. Hih galkap council-te mawtaw pen a beisa February kha in Kalaymyo pan Hakha lam manawh hi-in a khualzinna ah mipi lam galkapte in ambush in do uh a, galkap council-te 60 val si uh hi. Falam le Kalaymyo ah galkap 105 si. Chin State Falam gamhuam le Kalaymyo huam ah galkap council le CNDF te a beisa April kha kha khat sung kidona ah galkap council te 105 si in CNDF te guk si a li liam hi ci-in Chin National Organization, CNO in thusuahna ah pulak hi. Hih kidona ah CNDF te li liam in galkap council te mat kaplupna a thuak CNDF nga pha a, kidona sungah hong nusia khat tawh a kigawm CNDF guk si hi. May kha ni 10 ni zingsang nai 5 pawl in Falam le Kalaymyo lampi dunggei Parte khuata a om JCC biakinn le tenna inn nih galkap council in haltumsak uh hi. Hakha pan Yangon khualzin mawtaw nai 5 sung kisit. Chin State Hakha khuapi pan Yangon direct a pai Hakha Man khualzin mawtaw khat May kha ni 9 ni zingsang nai 10 le lang pan nitak nai 3 le lang dong nai 5 sung sawt in galkap council in sit uh hi. Mawtaw tunga tuang khualzin mite phone khempeuh computer tawh a ning a tawngin galkap council in sit uh hi. Mawtaw tunga tuang khualzin mi 42 te a tamzaw khangno vive ahih manin galkap council in upmawh thu tawh limsit mahmah uh hi. Ahi zongin a kiman kha kuamah om lo a, mawtaw tawh nitak nai 3 le lang khit ciang zinkhia thei cih thu kiza hi. Hakha ah CNLD MP khat inn tawh kipia kik. Galkap council te theihkhelhna hang tawh inn tawh kalhna a thuak Hakha Township State Hluttaw munah a beisa 2020 kum CNLD pan telcing palai Pu Siang Mang inn tawh pen May kha ni 10 ni-in Hakha galkap council in ap kik uh hi. Hakha a om Pu Siang Mang inn pen a beisa January 12 ni-in galkap council in theikhial in a inn tawh kalhsak uh hi. Inn tawh kalh khit kha nga a sawt zawh May kha ni 10 ni-in Pu Siang Mang tapa Dr. Mang Biak Kung kiang galkap council in inn tawh a pia kik hi. Pu Siang Mang pen a beisa 2020 kum kitel lai-in CNLD party pan Chin State bup a mipi telcing palai a ngah khat ahi hi. Mindat huam ah galkap 57 si. A beisa May kha ni 9, 2022 ni zingsang 11 hun pawlin Chin State Mindat le Matupi kikal tai 25 na ah galkap council te mawtaw a pai laitak CDF Mindat in RPG rifle tawh a nai laitak kap uh a, galkap council te 10 si uh hi. Mai siahkholhna area sungah galkap council te 20 a tun laitak mai puak khamin a vekun si hi. A matai galkap council 30 te tai 24 na mai siahna area ah galkap council te 50 bang a tun ciangin mai puak khapsakna ah 30 bang si uh hi. May kha ni 7 pan ni 8 ni sungin tai 32 na le tai 27 na ah galkap council te CDF Mindat in do uh a, galkap council te sagih si uh hi. Galkap council mawtaw 70 valte Matupi pan a beisa April 27 ni a kipan a dingkhia hi a, lamkal ah kal khat phata in Mindat khuapi tung zo nai lo uh hi. Matupi ah tualsung mite patau. Chin State Matupi ah vanpua mawtawte a lut loh zawh kha thum bang cingta a, Zangam lam pan antang hong lut kei leh tuk sung kicimawh mahmah ding hi ci-in Matupi a om tualsung mite in patau mahmah uh hi. Galkap Council in Matupi le Mindat lampi a khak banah Gangaw lam pan lamdawt tawnin lut theihna nangawn zong khaktan uh hi. Zangam lam pan antang ngahna dungzui in an nek ding a om hi a, vanpua mawtawte lut thei kei leh tuk sung antang nek ding a bei khak ding tualsung mite patau mahmah uh hi. Tun antang hong lut lo zawh kha thum bang phata hi. Tuk sung lampi cim thei pahpah ahih manin lem nawn lo hi. Tuk sung vanpua mawtawte hong lut zawh nading baih lo hi. Matupi huam khuakim pan antang puak theih khuan Galkap Council in khaktan lai hi. A beisa hun lai danin lo lamah mehteh mehgah kizong ngam nawn lo ahih manin an kia bek tawh a lem dandanin kine hi ci-in Matupi tualsung mite in gen hi. Matupi ah galkap nih CDM lut. Chin State Matupi a om galkap council te nih thaulawng thum tawh tai-in CDF Matupi te kiang May kha ni 5 ni-in CDM lut in ki-ap uh hi. Matupi phualsat galkap council sitbiuha len pan galkap nautang nihte BA 72, MA 2, MA 3 a kigawm thaulawng thum tawh CDF Matupi kiang CDM lut uh hi. Hih thu hangin galkap council in Matupi khuasunga om tualsung mi sagih man uh a, sitbiuha len ah vagawp dikdekin thu sit uh hi. Galkap council in thaulawng thum ngah kik theih nading tualsung mite man in a vuakgawp uh CDF Matupi in ka mawhpaih uh hi. Hih vai galkap council tawh van kikhek bangin kisem lo ding hi ci-in CDF Matupi in pulak hi. Matupi ah beisa April 21 ni-in kumpi ban zum ngak galkap council te nih khuttawi thau tawh tai uh a, galkap council in mawhna nei lo tualsung mi li man uh hi. Paletwa galtaite ciahsak kik. Chin State leitaw lam tawnga om Paletwa khuapi sungah a kidona hangin galtai tualsung mite galkap council in amau inn ciat ah a ciah theih nading vaihawmsak uh hi. Paletwa galtai inn 555 le mimal 2586 te a beisa 2021 kum October kha sung le 2022 kum May kha kipat a kipan galkap council in tualsung mite amau inn ciat ah ciah kik theih nading vaihawmsak uh hi. Galtai innsiate inn khat ciang huhna sum cet 583,000 ta huhna pia in inn puah nading in inn khat cet 338,000 ta huhna a min in galkap council in pia uh hi. Khuakim pan galtai a ciah nai lo inn 472, mimal 1941 bang pha lai hi ci-in galtaite a huh kipawlna vaipuak nei khat in gen hi. Paletwa gamhuam Sami khuapi ah a beisa 2015 kum pan 2020 kum dong AA le galkap council te kidona hangin galtai inn 823, mimal 3419 bang pha a, khuakim pan galtai inn 324 le mimal 1561 te tenna inn ciat ah ciah ngam nai lo uh cih thu kiza hi. Ni thum sung kidona ah galkap 14 si. Sagaing gam Khen Kalaymyo huam ah galkap council le mipi lam galkapte May ni 8 pan ni 10 ni dong ni thum sung kidona ah galkap council te 14 si in mipi lam galkapte nih si hi ci-in PDF Kalay in May kha ni 10 ni in thusuahna ah tangko hi. May ni 8 ni nitak lam pawl in galkap council le Pyusawhti te Kalaymyo leitaw lam Yesin khua lam manawh in Enchun khua pan galdo ding pawl nih le Chianta khua pan pawl khat mun thum pan mi 200 bang galdo dingin kuan uh a, PDF Kalay, CDF KKG, pahkah phahte tawh nitak nai 7 pan nai 10 dong kikap uh a, galkap council te 10 si uh hi. Yesun khua lam manawh galdo dingin hong kuan galkap council te tawh May kha ni 9 ni zingsang nai 8 pan nitak nai 4 dong kikap kik uh a, galkap council te li si beh in PDF Kalay te nih si hi. May kha ni 10 ni in mipi lam galkapte le galkap council te nasiatakin kikap kik uh a, galkap council in thaupi thauneu tawh khut in Yesin khua inn pawlkhat haltumsak uh hi. Leitung kimawlna thuthakte thupuak Pu En Lian Pau. Tennis. Madrid Open Tennis 2022. Madrid khuapi Spain gama kibawl numei pasal tennis kidemna a beisa May kha ni 7 pan ni 8, 2022 nite ah final nasiatakin kimawl uh hi. Numei J Pegula le O Jabeur te hi a, O Jabeur in 7-5, bem 6, 6-2 tawh zo in siam pen khatna ngah in pasal final ah C Alcaraz Garcia le A Zverev te hi in C Alcaraz Garcia in 6-3, 6-1 tawh zo in siam pen khatna ngah hi. Pasal tukpeng thuthakte. A beisa May kha ni 5, 2022 ni-in Europa Conference League second leg semi final nasiatakin kisui uh a, tuate ahih leh Roma FC le Leicester City FC te Roma FC in khat bem tawh zo in Feyenoord FC le Marseille FC te kisikum uh hi. Leg 1 le leg 2 kigawm in Roma FC le Feyenoord te hat uh ahih manin final ah amaute gel kisui ding uh hi. A beisa May kha ni 5, 2022 ni mah in Europa League semi final leg 2 nasiatakin kisui uh a, tuate ahih leh Rangers FC le RB Leipzig FC 3-1, Eintracht Frankfurt FC le West Ham FC 1 bem, leg 1 le leg 2 kigawm in Rangers FC le Eintracht Frankfurt FC te hat uh ahih manin final kah uh hi. Hong tung ding May kha 14, 2022, nino ni zingciang zingsang nai 10 le minit 45, USA Central Time tawh kituakin England gam sunga pasal tukpeng kimawlnate lakah a thupi khat mah ahi FA Cup 2022 final nasiatakin kisui ding uh hi. Tua hunah Chelsea FC le Liverpool FC te hi-in Wembley Stadium, London, England ah kisui ding uh hi. Hong tung ding May kha 18, 2022, nipi zawh ni thum ni, nitak nai 2 USA Central Time tawh kituakin Europe gam sunga league minthang khat mah ahi Europa League final nasiatakin kisui ding uh hi. Final sui dingte Rangers FC, Scotland, UK le Eintracht Frankfurt FC, Germany hi ding a, a suih nang uh Ramon Sanchez Pizjuan Stadium, Seville khuapi, Spain gam hi ding hi. Hih a zoten Champion League khatnate tawh Super Cup sui ding uh hi. Mizo lasiam Zomite tunu khat in pasal nei ta. Mizo gam gospel singer minthang khat ahi Hlimhlimi in a beisa April 27, 2022 ni-in a pasal Zothana tawh kitenna mopawi nasiatak bawl ta uh hi. Hlimhlimi pen a pa Mal minam hi-in a nu pen Nu Zen Lun Cin, UPP, Zoram Phali, Anlang khuami, Hatlang beh ahi hi. Zomite tunu khat Mizo gamah Pasian lasa siam minthang hong om manin i ki-angtanpih mahmah hi. Hlimhlimi bek hi loin gospel singer khat mah ahi PC Vanlalhriati zong a nu Zomi Lamzang khuami khat mah ahi hi. Amau tegel pen Zola zong siam mahmah tuak uh ahih manin phatna luangkhawm albumte ah zong Pasian phatna Zola sa uh a siam kisa mahmah hi. Ka pu tur es, Zema dang kha. James Wan. Oh, kha i pu tur. James Wan, oh. Hatzo. Yeah, a nu Hatlang, amah Hatzo le unau. Hatzo le Hatlang. Oh, okay. Hei po i pu tur ni, hei po. Amah hi maw. I kongte lo thim mah se, bansan thei tawh lo mah la, i mamawh ber Ṭhian rinum, Ṭhian rinum ka om e. I tangah om reng engtik lai pawhin i hlauhna tipo turin. I tangah om reng engtik lai pawhin hmangaitu i nei hria la. Beiseina eng chu i nei thei nan ka ṭanpui zel ang che ka om e. Leitung a thupina tawh mang ding etlawmna khempeuh tawh Topa aw nangmah kong muang zaw hi. Nang a muanna bangteng sang muanhuai zaw. Lei-ah muan ding khat zong om lo hi. Topa nang kong muang hi. Muan ding ka neih loh man hi kei e. Na muanhuaina ka muh man a bei thei lo, a mang thei ngei lo. Topa nang kiang na hi. Na muanhuaina thukin sang na e. Nang kong muang hi. Topa nang kong muang hi. Na muanhuaina thukin sang na e. Nang kong muang hi. Topa nang kong muang hi. Lungdam, tuni thutangkona hih zah hong nei hi ning. ZNTV hong en a kuamah peuh tungah lungdam mahmah ing. Kei ka min Cingcing hi.